Governu dezenvolve ona instrumentu legál kona-ba prosesu rekrutamentu ajente PNTL ba na'in 750. Iha tinan kotuk, governu liuhusi Ministériu Interiór loke vaga hamutuk 400 ba membru foun Polísia Nasionál Timor-Leste, maibé iha rezultadu ba prosesu rekrutamentu ne'e, governu anula totalmente, tanba alegadamente hamosu irregularidade. Ligadu ho númeru vaga ne'ebé antes ne'e governu fó sai, maka Komandante Jerál PNTL hatete, númeru vaga 400 ne'e seidauk sufisiente, tanba ne'e nia prefere aumenta tan 350, hodi bele asegura seguransa iha eleisaun prezidensiál no parlamentár iha tinan 2027 no tinan 2028. Ho desizaun ne'e, iha kuarta ne'e, Konsellu Ministru aprova ba rezolusaun governu nian estabelese ba 350 númeru vaga adisionál ne'ebé sei rekruta husi PNTL iha tinan 2026. Husi númeru ne'ebé aumenta ba vaga 400 ne'ebé antes ne'e aprova ona ba admisaun iha kursu formasaun ajente hodi aumenta totál vaga 750. Husi númeru vaga sira ne'ebé prevee ona, 400 destina ba polisiamentu jerál ne'ebé asegura husi komandu munisipál sira, no 350 ba reforsa unidade espesializada no rezerva PNTL nian, mak hanesan Unidade Polísia Marítima, Unidade Patrullamentu Fronteira no Unidade Espesiál Polísia. Medida ida-ne'e ho objetivu atu hametin kapasidade operasionál PNTL nian, hodi hatán ba nesesidade seguransa nasionál, no mós konsidera dezafiu sira ne'ebé relasiona ho prosesu eleitorál sira ne'ebé sei mai, protesaun fronteira no Timor-Leste nia prezidénsia ba ASEAN iha tinan 2029. Ekipa kobertura, GMN.